Agent 5 Naimbat nga orasyo amin, papagayam. Isagot mi ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo napaulwan. Agent 540! Sige lang, Miss Beautiful. Tapos ang lang tiining kan bigotek. Bagay mo at talaga. Mr. Pogi. Naglamuyot. Baliktadan niya? Sana nakarisang to'y bigoten. Pinariban ko nga ninda ito. Mapalin na rumarta. Anya? Rumarta? Okay. Ita ka din? Mamamalin. Okay, anytime. Wow. Come on. Game akmat ka. Boss! Nagkasot kan, boss! Hoy, na kayo ha. Hindi kayo pumamparaw dito eh. Orahin na. Boss! Enjoy ka lang to! Ni Drigo dyan ang sikat iti babae. Rumuatan. Enjoy ka lang to, boss! Nagbayagan dagit inawaga ka, polis. Ang mga makalibas na kita. Masigurado ang makapalos-pos na ita. Pero di na pala sumangpay. Rumara ka. Si Kutak dito mo na. Ikagumaga kontakan manin ni Espioto Olivar. Ni Mira, di siksikatan kilalaki arin mo. Ito ka. Anya di kayat asawan da ito'y makikita. Nih, agturong da iti motel. Ipasdak akabay tiba. Makaamo di tayo. Sinyasak da giti kakadok. Nih. Nitakakaloy da iti umawawag. Hello? Ma'am, ayan yun. Rumaran titawa kaya't ko at iwan niya. Kasta? Sino kadakwada? Adda kami dito ruwar nga agpalpaliyo. Nasayat mo kasta, ma'am. Tilalaki ang mga sikisikat itinapinta sa babae. Agturong dan iti model. Anya? Okay, di ka madanagan. Amo kon ti aramidan ni. Agyan ka lang di tabanda nga ayan mo ita. Bye. Sinyasakon dagiti kakadwak. Natarayan dagiti tao iti club. Natiliwan dagiti daddo mga agiinom itayo. Ni Drigo. Diyak na si Putan ti tinurong na. Kay Jaime Espioto Olivar. Map! Natiliwan dagiti kakadwa ni Drigo di taunag. Nakalipas ka din ni Drigo. Wan, diyak na rod maawatan. Anya ti di mo maawatan, ma'am. Pinakaamamok ti babae asal sa labayan na nga inyawag mo kanya. Kalati pa nagpukaw da. Isuadyak na surutan idan. Apaman ang nakastrak da iti bangir apasdak. Aniya. Oh my ka. Mapantay ti ayan dagi tinatiliw akakadwa. Ti imbagam ngagnagan iti Drigo. Dagi jay ti mangibaga. Musta di no ti ayan ti hideout da. At dalakit di ijay ti anak mo. Uwan, ma'am. Sumuro tag iti papanyo iti hideout da usong. Nagkasatakan, Madonna. Kasladyak pala mamati nga da gusto kanya kakaskan ka. Kayat mo pa iti sumurot iti sa di naman na pangipanakan ka. Juan, ngam please ha, excuse me. Saan na Madonna tinagan ko? Among ka di, Trigo? Grabe, no siyak tag gusto iti lalaki. Kayat ko ti sumurot, iti imbagam nga ayan, ti grupo yun. Nagkakaribuso iti dagiti tao iti club. Ang mga no ada raid. Ti dakas no na-raid dagi jayan. O, di nakasat ka, ta nakaliklik ka iti raid. Talaga nagasatag. Awagak pa ni boss ko Ibagak ti panagturong ko ijay asisyak. Ta natiliwan dagiti kakadwak. Di mo ibaga nga da kaduam ang babae? Mamuan ng tulatan no makadano na kay Masapol nga agsaganan. Tapumanaw kami na dago si Jay apaman na makadano na iti hideout. Di nakikuyog? Ikuyog ka! Uray ta at nagtutubo ang partner ni boss ko. Di
nakalaki di agawon kanyak. Okay. Isurong nga titurungan ta, ha? Tapno diretso ti panang pataray ko dito kotse. Diretso lang. Ibagak to ti pagkurbahan ta. Isa akong ti kagasatan. Nagasam, di ko tsibay ti kadwak. Hindi ka unay, Drigo, ha? Ang mga numalabsag na ragsak at agatake kay ti sakit ti puso. Aniya, tinanawang dagiti kakadwam. Binayam ida, anatiliw. Boss, mayroon na rin mo arak iti timtang dagiti ng raid na polis. Ilan lang ti naglibas. Ayan mo ita. Agtulong ako ni Tedat, boss. Tunayin ta ka. At takot siya nagluganak. Isa ti pagluganan tayo naglibas. Kasta. Masaya ka ron. Imbag tada pa kay ranudakan ka. Nuawan lang, sandakan nga Ryan. Ipanaw ko talaga dito yun to'y putot ni Kaloy. Okay na, boss. Asite ka kon. Bye. Diyay loko. Imbag man, tanaka itaray pa ilay ti kotse. Nasiglat mat ni Drigo. Imbatanak! Anay ko! Di ba puludan? Di ka nagkagkad. Hala, magnaka si tatalugod mo. Di mo kayo Sabi mo, di pagipanan nyo kanya! Tarasan niya, boss! Lumipat ko yata kasi tayo nakaparada ako, che! galante ah. Baro ang modelo ti ko. Sino? Tiada iti sango. Boss! Isutak adi ko tsinita. Isuti ka dua tayo maglibas, boss. Anya? Boss, di ka kusarimadang. Di tayo tatala iti oras. Drigo, mangisarsarak ka kadi. Saan, boss? Oh my God! Sutak, dahil dyan, babae. Ko? Nagdagan ni dagat na makapanaw tayon. Nangag mo, boss? Agapura doon. Mabutang wet. Tama nga no, masang patanda tayo dagiti pulis dito eh. Imbagalakit din da atong tayo tayo hideout tayo. Aglibas kayo latan. Ibati na kon dito. Sana mapalin na into! Darasan! Di kayatik na itindakan. Doon nga iman natin na kayo gamitin baltog, boss. Ayop ka, Drigo. Insarsarak lang. Babae! Ano yung nagitan? Boss! Ane! Ang sumli ka! Naglibas ng bath! Di kayo makalibas! Sino ba? Sa pamaliot! Tinakbakuntan! Masapol ang makalibasak! Boss! Uray nagbas! Makabukan itibiyag mo! Sumpukak dito ka sa bakan! Di ka makataray! Igam konti paltog mo! Diyos ka, damot kayang kabalam iti karate. Para estudyante at pala iti kinapulis. At damot ng amok nga aramidan. Itakpakat kong tinaadal ko. Tulungan na. Di ba lang nagsardang ti panagsaya sa iti dara dito yung napaltogan na lupok. Tsak makatakdar. At dandag iti pulis. Isudan ti makamukon ka. Ano? Agyaman at tanda kayo. Di nagpusasan at nasugat ko. Pakasya. Ay, katirumbagkan ka. Ma'am, nakalibas tayo Pangulo da. Ano? Sir! Papang! Ani anak, kumusta kan? Inan-ano da ka anak ko? Papang! Inan-ano da ka dagiti ayop? Di ka madanagan, Papang. Awan dakas ngayon naramid da. Malaksid iti panangitalaw da kanya. Hindi dakinan ano. Agyaman at tanda kayo. Lukas ta, talaga nakalibas ni Usong. Kinamat ni Mira Cardenas. Tiimbagak kada kayo agayam ko. Gayem mo di babaya sinalabay ni Drigo. Juan, isumot lagayam nga inawagan na.
Kataw-awisan nak iti ayan na abar. Ngam nagkudkudak. Sa anak mat ngamin amapmapan kadagiti kakasjay a lugar. Lapanandangatan. Agsawar kami. Patya ka saan daan nakaadayo. Malaksid no adda nagluganan dayjay nga usong a naglibas. Adamot kotse ang nakaparada iti asidag. Akin kotse nga ta iti dayjay. Kotse di gayem ko. Kasta gayam. May samot a secret agent dayjay. Kas ka ni Agent 540. Kasta gayam. Kat lingatamot Agent 540. Ayan na nga taitan, ma'am. Awan pa'y ti damag may papankan kwa na. Malaksid ti inyawag ti di nagpabigbig a caller. Anya, ayan na kano. Saan nga imbaga di caller? Basta adda kano iti ikot da ni Agent 540. Balod da ita ni Agent 540. Ay na, imbag man ta di nakadinang ranje ayop nga asawak balasang ko. Saan mat nana? Ngam imbaga na nga sawaan na ka, no? Bastos di asawa yo. Talaga bastos. Agasam da ita. Pinakidnap na kakit din. Idinto ta sigod nga agkadwa da iti trabaho kini papang mo. Kinamat ti babae akadwa day di Adrigo. Kunak no dakis mat a babae day di. Ama mo yung ka din ni Ngam Marco? idi makaasidad kami iti kotse. Pinaturungan nan iti paltog da Adrigo kanti asawa yo. Anya, Dua ti paltog di babae. Agasam. Dandani naggiddan a pinaltogan na Dadrigo kan Mang Usong. Iso na lang. Tanakalisi ni Mang Usong. Kat bulon nan tinagtaray. Kinamat mat adagos di babae. agurayak dito'y presinto. Patsik amatiliudan na di at tao. Nana, Asawak nga paiso, ngam iti sa ulangan. Dakas una yan, iso akayat kumat numatiliwan, kat may balot, bareng agnakampay. Mapalagan ang tibasol mo, no agsaksi ka kontra iti Pangulo yo. Adulakit diti ammo may papan iti illegal nga aramid yo. Ayan ti kinarnap yo alugan ni Mr. Kaloy Orion. Agpudno ka. Ibagam no sa dino ti ayan dayjay. Awan day jayan. Sa dino ti nangipanan nyo. Ibagam! Awanan ko nakmat. Awanan. Inla ko min. Mawat akon. Sa balilakid ditan tila nga tilugan ko. Amangan no saan ko na mapasublipay. Diyo po kawan tinamnamayo. Saan ang makalibak tigim matang? Oray pa'y nabaliwan ng tilangana. Oray pa'y nasukatanan ti plate number na. At dalata pa kailasinan itipod no alanga jilugan nyo. Mailasin ti peke, kan ti original a plaka, tata. Sabay ko mga ruto masarakan tayo pa dayjay, ma'am. Masarakan tayo. Oray dagiti daddo mapay ang mapukpukaw alugan. Masarakan lakit di dagijay. Di kay madanagan, tata. Diyos ka. Inuray ko arumabi adyak rin muardi tayo si magsakak asirok timpornal. Matayak samutan iti nakaro apan nakalong op ko ditoy. Ginayad ako na arumwar ditoy. Nasip nga tantaglawlaw. May baglaki din. Kundido siguro ti bumbilya ti dayta poste ti kuryente. Nasayat mat talasip ngot ditoy. Mas daw nga ta dyan ang kamatanyak. Takilat ti panagpukaw ko. Sino ti mangipagarop nga damabalin asumagsakan ditoy? Tinasayat. Surutak langan ti kanal. Anusak langan ti angot. Tinapatag kat makaadayo ahon ditoy. Pimanaw mo talaga ti pulis sa nagsawar ditoy. Ngayon dyan babae. Napanan na nga ta. Simurot nga ta kadagi dyan nagsawar ang pulis. Pimanaw nga tamad dito yan. Sinalbaga. Nasigmat ha. Diyak makita ti pagbatig. Sinalbaga.
Naipisuka ko dito'y kanal. Anya dayjay. Delikado makamulitan. Anda sa bali at tao dito'y iso adara sa tiyoma tayo. Di ka makalipas! Spotlight. No! Ilupok. Nauhay ka mo't narimwari, loko! Tunod nga dakalangay ka si Dada naglaman. Diyos ka. Sino na ito, babae? San sa mata polis? Ala! Tumakdang ka dita! Tilupok. Hinaito ka kong tilupon. Naman mo kakabalam ti tumakdang dita kanal. Agaraw ka no di mo kaya katirwot na ti may salupon. Tak nadagong ko naman di agtong politik bilin. Masa! Di na akong paltungan. Tumakdang akon. Isoday tan ilugan nyo, Mr. Orion. Kung naktumat, ma-recover tayo matlang. Sabalin ti kolor na. Kasta ti mudos dagiti karnaper. Sukatanda amin. Ultimo ti plate number. Sukatanda. Ngam madlaw ti peke. Ada pa kilasinan iti peke. Kat iso data. O may kayo, kitaan tayo ti lugan nyo. Hispeo to, Oliver? Mira, imbag tadakan. Tata, iso ti ibagbagak kada kayo. Iso ti nakatiliw ka ni Osong anang kidnap iti balasan nyo. May samat nga agent ni Mira Cardenas. Da kayo gaya, ma'am. Agyaman naispalje balasan ko gapu kada kayo. Pagribangan tayo ti tumulong, tata. Hispeo to, Oliver. Adan baro alid may papan kini Agent 540. Kasta ka di? Nasayat nga rod Tumulong kami iti maiwayat nga operasyon. Talaga nga da coordination iti dayto Napakaamon kanon dagiti ahensya a manamnama a makatulong iti rescue operation. Dakal gaya masindikato tinang kidnap ken kuana. Isu kasapulan tinan anaya puwersa. Naibaga amin kanyak ni Hepe. Amuklatan nga iso tinagsaritaan nyo. Napasnag ti panagsarsarita yo kan ni Hepe iti opisina na itay. Wan nga rod. Kat kadwada kiti maiwayat a rescue operation para kini Agent 540. Then, welcome to the company, Agent Mira Cardenas. Thank you. Thank you. Ditan gagayem tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapol 1. Agent 540. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, Virgie Patlay, Teresa Calay, Leti Astudillo Aquino, Juna Ributato, Kirby Riliera, kun Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, kun itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical kun musical scoring John Ligligan. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.